Студия АКМ представляет. Балдарым бактылуу болуп, эсен аман ойноп, күлүп, балалуу, чакалуу болуп, жакшы жаштардан болчу. Oynadım bizdi cedeli, Orutbay baktımdı böyle, Kalkalayt nerim camalım, Karız. Men sözді başlayın. Бүгінгі тойдың чыныгы кайненесі, Сейит Мураттың апасы. Бүгінден баштап Зүлфия кызыбыздын кайненесі туғандар. Rayhan ejeme mikrofon Çük bolğun günüm estesem, Jürögüm mor töygölüm. Туган уруктар, кудаандаlar, классташтарым, аяштарым, бирге келген коллективдерим, ушул тойго кош келипсиздер. И жана ошондой эле аяш уулдарым, силерге да кош келипсиздер. Уулум Сейит Мурат, келиним Зүлфиянын ушул үйлөнүү үлпөтүү тоюнда отурат экенбиз. Ушуларга мен кааларым чын ден соолук, узак өмүр, кажыбас кайрат, ушу дайым атаңды жүрөгүңдө сактап, келарыңды карап, бактылуу жаштардан болушуңарга чын жүрөктөн тилектешим. Атаң дайым жүрөгүңдө болсун. Sulum es apa sençelik. Assalamualaikum tuğanlar, bardağınızlar hoş geldinizler. Kelipsizler. Bundan 2 yıl aldım. Atam 37 yaşında bizden gitti. Oşul günden beri şu benim ata oldu da ata oldu bize. Şu yaşlı tanıyor da yaşlı oldu kötü. Onur öldürdü bu sene. Kançan arman var, özün var, demek mayram var. Değiştir senin damanın, bilgili aytkan paygambar. Kaygımdı tarttım tenselip, karızlar gibi var mençelik. Çük bolğun günüm estesem, jürögüm hor töygölüm. Ağlamdı nurga bölöysün, hakkıyla giysen göygörüp. Ağlamdan bir tana yalzat, açar mı emezsen çelim. Sumes apa sençelik, Sumes ene sençelik.